Pansum sahali mandok mauliate ma hita tu Ompunta Debata Mulajadi Na Bolon, alai suruhon do sahala bonarna i mangiring-iring hita sian ingananta be bongot tu ingananta on bagasan hasehaton. Paduahon mandok mauliate ma tu murid-murid. Tu murid-murid. Alai lae tu tingki di au laho presentasi taringot tu surat Batak. Sonari masuk ma hita tu parsiajaranta. Songon na taboto, surat Batak nunga adong sian, diparkirahon nunga adong sian abad ke-13. Ima inana adong 19, anak surat Batakna adong lima. Songon na adong di surat di jolo on. Apa ini? Bahasa orang apa? Surat orang apa ini? Orang Batak. Surat Batak on nga adong diperkiraon sejak abad ke-13. Inana adong 19 dohot anakna lima. Batasna piga? Kurang juga. Ndang masuk do kuah on, nutup on. Baik. Songon i do molo guru manguji mental do. Oh, boi. Tapi, baik. Molo guru gimana mengajar? Songon na adong tarsurat di jolo on, on ma na goarna ina ni surat Batak A. Molo manurat surat Batak hita ingkon dimulai sian kiri tu kanan. Hambirang tu siamun. Hambirang tu siamun. Contohna, itu ma contoh. Tiop pe ni. Contohna, contohna. Contoh panurathon on ma. Molo anak ni surat Batak adong lima, ima O, I, U, E, N, G. Ditambai dohot pangolan. Molo anak ni surat Batak on mangubah huruf vokal A, mangubah huruf vokal A. Misalna, pa, molo ditambai surat Batak O, gabe po. Molo naeng hatop hita marsiajar taringot surat Batak on, ingkon sering do hita manurathonna, manang marsiajar rap dohot dongan songon i. Sian kiri tu kanan nangkin. Huruf A, guru. Tabaen ma jo misalna A. I on ma A. Ise na olo naeng maju tu jolo mancontohon naung boi. Maksudhu ro jolo na sai ajari. Mulak hamu jo, Bu, nange. Nah, itu dulu motong. Oke. I on ma A. A. Molo B? Ndang adong B, ba do adong. Ba. Ba, songon dia na songon kacamata i, Bu. Bayangkon ma kacamata. Nanti meja. Meja itu. Hah? Kacamata sampai meja. Masuk dulu, Pak. Itu. Mau salah i foto i. Apa jadi tuan tung lagi? Ada ni foto i. Video. I on ma ba. Anak ni surat Batak O, songon on ma panurathonna. Panurathon tong, Bu, idia do O, idia U, idia Eng, adong binoto dope na idia nangkin. Letakna. Kan, ada kamu. Batak si 19 i, i on ma i. I on ma A, H, Na, Ra, Ta, Ba, Wa, I, Ma, Nga, La, Pa, Sa, Da, Ga, Ja, Ya, Nya, U. Rap ma hita manjaha i ma tong. Rap manjaha ma hita. A, H, Na, Ra, Ta, Ba, Wa, I, Ma, Nga, La, Pa, Sa, Da, Ga, Ja, Ya, Nya, U. Ito, ito. Anak ni surat Batak. O, I, U, E, Eng, dohot pangola. Dokkon hamu ma jo. O, I, U, E, Eng. Pangola. Nya, itu. Ndang salah i. Nyo. Mangitar. Ma. Ma. Oma. Oma. Tadi orang ibege, oh, halak di suku. La. Nyo. Ja. Nyo, nitanda hamu do nyo. Na pinggir on. Mate do. Surat, surat. Surat, surat aha ma? Tapi berarti orang laki dengar tuh. Oh, sukun hamu do to. Geser hamu, geser hamu sada on, geser hamu sada on. Potong pajolo na salah kamera. Yang mana? Unang tu budi pe usap ko. Ai ho do gabe target iso sonari ni. Jadi ada masih guru. Dokkon ma jo mulai sana. Aha, ada guru. Nyon. Wai. Makan mana sih kursi? Kamera, kamera plus video nanti. Aduh, saya protes. Nomor piga ma? Nomor piga. Aha, ada yang indah, ada nomor piga, ada yang indah kan, iya. Nomor piga. Begitu. Nomor sada. Nyon. Nomor dua. Nyon. Nomor onom. Ndang salah i. Pas. Pas do. Salah. Nyon. Au nangkin bulat na, 10. Molo nyon. 14. Jadi hamu. Bapak ada ya? Baen ma jo jolo tanggal lahirmu. Tahun lahirmu. Suhu tu tanggal lahir. Ulang tanggal no, Ibu Guru? Tanggal lahir, bulan lahir. Do, ulang tahun, tahun lahir. Tahun lahir. 5, 6, 7, 8. Enggo solo ringkas-ringkas dau. Oh, solo tong ringkas-ringkas. Au na margoar Sahala, tanggal lahirhu na so, bulan na so, tahun na so. Ndang dope alana. Alana holan nomor dope on. Anak Ibu Guru. Tanggal piga ho lahir, bulan piga ho lahir. Tanggal. Jadi anak nomor 2. Itu rob baen sarapi. So, kamu duk guru i. Hukum guru. Anggo garseruna? Ndang boi marjarak. Jadi molo baen ahana songon dia do? Sabun. Sabun toru. Oh. Kosong gitu kan. Hamu na i pudi, apal hamu asa maju jolo sada-sada. Ada ibu guru. Yang nama tua ibu aja. Ini surat ini ya. Ada. Bu, ingot pasal 15 dah. Pasal 15. Kita berdua dasar ibu malukan. Aturan ibu Sahala. Oh, mai ibu guru. Mas dah. Hah? Angkat, angkat, angkat. Dua. Angkat. Tolu. Ini surat ini nak kilo. Ini boto. Hamu na i pudi, marsiajar angka na boru. Unang sisip, habis songon iboto. Molo sai sombi hamu pembalasan, digebit. Kesempatan ma hamu. Marjaga ho no, iya, normal. Awas kena dulu. Ayo. Alai. Unang markurus. Markurus. Dia mau doang ya? Ya, alak na mau. Jangan situ, sini, sini, sini dia. Sini, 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 jangan situ, jangan situ. Jangan situ. Sini, sini, sini. Sini. Unang pakai Kalau di situ dia. Itu perbedaan tong. Nyon. Ndang domu imana boti. Songon on ma imana. Gelleng do bulat ni, kosong do. Ende do malo bulat. Sude balga do na bulat ni, Bu. Balga bang na gelleng. Bo unang pe balga, unang pe gelleng tu i do. Sedang-sedang mate. Atur hamu maksud di masuk. Langsung ke video li. Ada risalah. Antar songon on ma imana. Ada, ya, so tadi dia dulu, Pak. Pak, Pak, apa lurus ini, Bu, ini, lurus ini, ini, Bu. Nyon do. Waduh. Nah, budak ni, ada nggak?